Norðlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Secret of Iceland fyrirtæki sem stofnað var á Ólafsfirði með það í huga að framleiða og selja minjagripi sem nýtast ferðamönnum meðan á dvölinni á Íslandi stendur. Secret of Iceland, hvað það? Það íslensku sundfatnaður, þar sem íslenskt myndefni prýðir sundfatnaðinn, bæði fyrir konur og karla. Og á að höfða til, vera gjafavara eða minjagripur og nýtast. Þú stofnaðir þetta fyrirtæki og hvernig kviknaði þessi hugmynd? Ég er búin að vera að vinna í ferðamálageiranum bara frá því ég var 18 ára, í ansi mörg ár. Og svo fór ég að taka eftir að flest öll hótelin á Íslandi eru með heitapotta eða sundlegar og Íslandi er þekkt fyrir bláa lónið og allt þetta. Og það var ekki til þessi íslenski sundafatnaðurinn sem margir voru að gleyma kannski sundfötunum heima og leiðilegt að fara að kaupa, svona venjuleg kannski svört sundföt og þá var svona kvikna þessa hugmynd að reyna að tengja þetta saman, gera minjagrip og sundfatnaðar sem geti nýst einmitt í þessar aðstæður. Og þetta fór á stað fyrir hvað, 2 árum segirðu? Já, þá kvikna hugmyndin og það sagði upp vinnunni minni sem markaðsfulltrúi á Siglahótel og fór bara ég er viðskiptafræðingur, fór að gera viðskiptaáætlun fyrir þetta og huga að þessu og sótt styrk hjá Atvinnumál kvenna og já, fekk 3 milljónir til að fleyta verkefninu áfram. Síðan hugmyndin kviknaði hefur ýmislegt gerst og það var í október síðastliðnum sem sundfötin komu loks á markað eftir mikla undirbúningsvinnu. Hugmyndin verður til, en svo þarf þetta að útfæra hana, hvernig þú ætlar að gera hana og þarf þetta að fara að hugsa alla óvissu þættina, hvað getur stoppað, hvernig þú ætlar að fjármagna hana, hvernig þú ætlar að verðleggja hana, hver er markhópurinn og þetta hugsa alla þessa þætti. Svo að grunnvinnan var svolítið bara pappírsvinna. Og að reyna að finna út, hvernig þú átt að selja vöruna, það er ekki nóg bara að koma með vöru hérna, hún er tilbúin. Og svo svo er bara vinnan eftir, bara hvernig þú ætlar að koma út og hvernig ætlar þú að höfða til markhópins þins. Þegar svo vinna var búin og hún er samt aldrei búin og hún er alltaf í stöðugri þróun, þá fór ég að hafa samband við Henson og Henson hjálpaði verkefni á grunnstigi verkefnisins að búa til sniðin. Og svo hafði ég samband við ljósmyndara og fann ljósmynd hjá honum sem bara þótti æðisleg sem langaði að láta prýða á sundfatnaðinn og svo þegar það var tilbúið þá sendi ég það út og til framleiðanda og hann gerir pröfu fyrir mig og ég held ég reyndar skipt 8 sinnum framleiðanda. Já, bara svona til að fá þetta rétt og í góðum gæðum og alveg eins og ég vildi hafa þetta. Ekkert vera að bara góðir hlutir taka tíma. Má ekkert að vera að sleppa einhverjum skrefum. Og já, og svo þegar þú komið góða pröfu og þá getur þau farið í svona bólkortar, láta framleiða meira fyrir þig og koma með lagar. Það er svo margt sem verður að hugsa líka pakkningar og vefsíðumál og hvernig á að nálgast vöruna, já. En það er ýmislegt sem hefur gerst síðan þessi hugmynd kviknaði. Já, algjörlega. Kviknaði segir í móttökunni á Siglahótel. Já, má segja það, Eins og staðinu núna, þá er ég bara í barneignarfríi, 3 mánaða gamlan strák og við erum bara svona að vinna að þessu og við erum að fara að opna vefsíðan okkar, secretoficeland.is. Hugmyndin mín er að koma þessu inn á flesta sundlegar, jarðböð, náttúrulaugar og eða hótel, bara sem er hægt að finna eitthvað staðar sem er að stinga sér ofan í. Og það er hægt að nálgast mig þar til dæmis á vefsíðunni og ég hef með heildsölu og er að selja þetta á vefsíðunni og svo er ég á búð á Laugaveginum núna. Já. Þannig hugmyndin er að þegar ferðamenn koma til Íslands, kannski ekki alveg með sundfötin, sund er ekki svona útbreitt alls staðar í heiminum. Nei, alls ekki. Þannig að þegar þeir koma sundfatalausir, þá geti þeir fengið þarna íslensk sundföt. Já, sem er minjagripur og nýtist. Því að 61% ferðamanna, þeir sem koma til landsins, þeir munu skella sér einhvern tímann í bað hér. Já, einmitt. Og myndirnar sem þú notar, þetta er mjög íslenskt. Þú ert að vinna með hraun og norðurljós og... Já, þið heitir Secret of Iceland og ég er eingöngu að vinna með íslenskt snið, íslenskt myndefni, reyna að hafa íslenskt eins og hægt er. Ég er að vinna með glacier og núna bara til að segja þér, þá er ég að vinna með lopapeysu sem amma mín saumaði. Leyfa henni kannski svona prýða á en það er margar hugmyndir í gangi. Hvernig hafa viðtökurnar við þessu verið? Það hafa verið æðislegar. Bara mjög frábærar og góðar.
En þótt viðtökurnar hafi verið góðar, segir Sæunn að ferlið hafi ekki gengið vandræðalaust. Mjög margar hindranir sem hafa komið upp sem ég hef aldrei órað fyrir. Til dæmis sko bara að vera kona, bara úti í þessum heimi. Að vera að senda tölvupósta frá mínu nafni sko, þá fekk ég oft bara, þú veist, bara hurðina bara í andlitið, bara ekki meir. Svo fór ég að senda undir kallmannsnafni sko og þá fór nú hlutirnar að gerast og það var mjög fyndið hvernig það er og leiðilegt sko. En ég er búin að lenda í mjög mörgum hindrunum og en maður yfirstígur það bara. Þetta er samt svolítið gróft að það breytir í alvörunni einhverju að skiptum nafn og undirskrift. Já, það gerir það. Það var, þú veist, það var mjög leiðilegt að gera. Já. Ég fekk að nota nafnið hjá kærastanum mínum og samt var ég alltaf sjálf að skrifa undir, þú veist, að skrifa póstana. Og já, svo fóru bara hlutirnar að gerast. Loksins þegar ég breyttist í kall, eins leiðilegt að hann hljómar. En hvernig er fyrir því þá að sjá þegar þú tekur upp vöruna sem er í rauninni komin frá þessari hugmynd og komin í fallegar umbúðir? Já, ég er mjög stolt. Þetta er búið að taka sinn tíma og líka með eitt lítið kríli og veist, reyna að vera vinnandi móðir með 3 mánaða. Ég er mjög stolt af þessu. Þannig að ég er mjög ánægð að þetta er loksins allt gengið upp og er núna svona blúsandi siglingu. Norðlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi.